Hello, joto aini video nai tongnai rao no phai kaham. Tini khe ang khe Shillong Woodland Hospital wo phai ye ma tong mi MRI test khe ni. Jowai Woodland Hospital wo khe MRI test khe mai ya, ang khe baro phai ye ma tong mi. Aini video no paithaoh ya nai tong di, ang hahsing khe phnuh nai nrao no. Nai di, boro se ang khe test khe nai. Bsing yo hahsing tong ou. Taoh khe thui test ri anmani naising ye ma tongphi ra mi. Thui skang test pai ya khe MRI test khe mai ya ang khe ba. Taoh khe thui la paiphi ye baihkhouh ye srahha beraiphi tong ra mi. Naising ya nai nang khe ba. Gonta ni yak wo se result mai nai pho thui test mo. Akhe mi naising tongnai bsing yo sleh baoh ye phathar wo baihkhouh tongphi ra mi taoh wo khe. Taoh khe MRI rao test paiphi ye mai houhkhoi thanng mi, akhe mi restaurant no hahlaiphi ye tong ra mi. Fried rice chánaimani naising tong mi taoh khe. Nai di brouh pho kroi. Chungma hing di sei. Phai ai khe bahcha ye ma phaimo khe ba taoh wo 2 se lai khaoh tham se ha. Akhe khe ba mai houhkhoi mi phaing kroi khe rao se ha. Abo MRI test amo baluhphimo bai. Nai di, bo se chini chánai souhphai ha. Soup bai fried rice no ha, chicken fried rice. Bo no se chánai. Khnang result mai khe kaham de hamya de ang abo pho saphi nai, naisao tong di aini video no.